Uthula uzophinda uze nini apha? Yho, hayi andiyazi bheki, wena ufuna ndize nini? Kukude nakule ndawo uhlala kuyo. Imali engako usuke eMthatha. Yho! Ndiyayicinga mani. Hayi mani baby, sawukwenza iplani. Yabona xa unohlala apha? Kanti ukuthathe kulaa Mthatha uzohlala nam apha mani. Ndiyabhoreka mna baby ukuhlala apha ndedwa. Bakhona nje ubusi nomalume phaa xa ndingekho ndisemsebenzini uhambe uyobutha phaa kubo. Hayi khawundiyeke ngalowo, uyadika umalume and umntu wakhe ngulwasoloko engekho. Hayi baby, cela ukhawuleze uzapha endlini, akekho umyeni wam. Ndihleli ndedwa. Ukhawuleze ke. Sure. Tshi, hey mntu kanti ayikho nyhani le ntaka yakho. Ewe, yho akekho sana. Ndabe uwedwa nyhani le ntaka yethu. Uyandidika, yho ha uyandidika shem, yho ha. Ndidikiwe mna. Ayi yena ufowunela mna. Ewe uyandidika. Uba ngathi uthethe le into eyakhayo uyawufaka ubabani, uthethe le into ifaka ubabani, yho ha ndidikiwe shem. Sisibhanxa siya. Ndandicela uba mshiye laa mntu uzapha kuyo. Then uzokwenza njani ngentombazana yakho yaseMthatha? Hawu usoloko engekho kaloku yena usoloko eseMthatha. Yazi nam usuka emsebenzini ngoku ndingene inayithi. Qha ndindova ikholi yakho qomba uba le chance mandiyisebenzise le. Hayi njani uqoshile ke ngoku? Ndiqoshile. Bayambalwa amathuba nje gqoba mandisebenzise eli thuba lisekhona ngoku. Ndingaliphosi. So laa mntu wakho waseMthatha uye wahamba? Hayi uyahamba ngomso. Uyahamba Ngomso uyahamba, uyahamba. Sendingxama uyahamba ukwazi ukufumana itshansi nawe. Yho ha-a sana, Yho. yho ha-a. Andifumani itshansi tu nawe and mna ndidikiwe mna. Nam ndiyazulisa apha kuyo, ndenze ngathi andifunani. Ube ngaphakathi entliziyweni sithi ham, ham, iyambhebhetha intliziyo ithi ham, ham, ham. Yho. Ha-a mna ndidikiwe ngomfana hlala naye undidikile ngoku, undidikile. Yazi ndilibele uba likhona ixhwele lapha ngasezantsi apha. Xhwele? Xa ndithi uthi udikiwe Yho, hayi undidikile. Ndifuna ke umfake udukanezo. Udukanezwe? Uvele uhambe nje umbhumbhumba besithubeni ungayi noba uyaphi. Uthi useKapa, uthi useBhayi. Qha uyaduka nje. Oh, so if ndiye kwelaa xhwele nizandinika into endizamdukisa ngayo apha endlini. Ya, Hayi. Angabikho apha endlini. Sibe laa chance yethu ke, sihlale. Liphi, yho, hayi undidikile. Naloo nto amthi dukanezwe. Aphinde abuyele apha, yho, hayi, bayadika. Aphinde bedutywa nasecofa imvaba, angazi tu ngabo. Busi! Ukhona umntu wam? Ndisayochama. Ngena mfondini. Zongena apha. Ngena. Kule nto ibanja kanje. Uzothi uthini ke? Iyandibulala Mozi. Okay, okay. Hayi. Hey baby. Kanti ubungagodukanga na? Oh, utsho uye emngcwabeni? Eh. Oh, hayi, hayi, ndiye ndabuya wena Busi, ndiye ndabuya. Uye wabuya. Ndijike phaa erenkini, qonda hayi, mandingabisaya kulo mngcwabo. Ingxaki ndisendakhumbula wena mna. Hayi, yaze yatsha ke ngoku. Akufunekanga kaloku Busi kweli xesha kaloku uhlale kude emntwini wakho. Zininzi izinto, heyi, yazi amantombazana indlela angcole ngayo Busi. Hey, amantombazana konene uvele kufaka udukanezwe. Udukanezwe okuhamba uyoqina kookapa. Ngolo xesha umntu ufuna umntu wakho omtsha. Hayi bo. Yho, angcolile amantombazana. Yazi amantombazana andiyazi uba atshiswa nini Busi. Ingasatshiswa mani amantombazana. Umntu uthi umthanda eyazi uyamthanda. Uyaqonda? Avele akufake udukanezwe. Zinto ezenziwa ngamantombi. Ndithe ndohlala erenkini ndacinga ezo zinto ndaqonda ha-a, ha-a, mandijike mntu wam. Ndiyayazi mos wena mntu wam awungeze wenze ezo zinto ezo. Mna baby? Hayi, asoze, asoze. Funeke ndihlale ndinawo apha endlini. Oh. Funeke ndihlale ndinawo apha endlini. Oh, hayi ke. Intle loo nto leyo. Okay ke baby, ufike ndizawuhamba ndihambe ndiyothenga i-airtime, ndifuna ufowunela umama. Oh, yima gawutsho, oomeza ubagqibele nini? Yho, hayi, ndibagqibele kudala abo. Yho, ha-a. Inoba bakhona kodwa? Yho, hayi, andibazi xela. Oh, hayi, ndothenga i-airtime. And le shop lapha ivalile le. Okay. Kungcono uye elenkeni ezantsi. Hayi, ngoba? Hayi, sentsho kuvaliwe apha. Hayi, ndizazibonela ngokwam, bye bye. Oh, Ndithenge i-airtime. okay, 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 Busi. Ubusi ndimenze ntoni athi andingcolele kangaka, athi andifunele udukanezwe. Okay, okay. Ndizakubamba ukuba bancinci khona. Bamba ukuba bancinci khona. Le nguLucas le. Security apha ngathi yiyo ezawufumana udukaneso. Udukaneso. Oh hey, Thuli, ndim mani Mesa, umalume. Hey, bebendicela ukhawuleze ufika apha, khawuleze ufika apha kum endlini. Khayeka loo nto uyenzayo Thuli, vele uze apha kum endlini. And iphilile akho nto njani. Yiza ke apha endlini ngoku. Oh, ndiphilile akho nto njani. Yiza, yiza. Nje. Hayi Mesa. Alright. Yaphila njani? Ndiyaphila nam. Xolo mangovele ndikuqubule msinyane. Ndikubize. Yintoni uyandothusa ke ngoku? Hayi, kukubona sihlalelene apha singoomeza, uyaqonda? Ewe. Into yakho noLucas intle, ndiyayithanda. And niyafanelana. Enkosi, Mesa. Ngapha koko nibancinci nobabini, niyafanelana. Iwazi uba wena undiprovisile uba uyamthanda uLucas. Kanti usuke ngapha eMthatha uzapha kuye eMonti. Kuthi kuthi uyamthanda. Kakhulu, Mesa. Khawutsho manthuli, uphi ulanto kuLucas? Usemsebenzini, Mesa. Oh, usemsebenzini. Ewe. Yima, usemsebenzini okanye uthe kuwe usemsebenzini? Uthe ungena i-night shift namhlanje. Oh, sho, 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 usemsebenzini. Hayi, angaphinda abe phi, Mesa? Oh, uyamazi usecurity apha njengoba i-security? Hayi, andikho sure ke ubusecurity aphi, but usiso. Oh.